Witum, już zaś gryfnie, witum. No, jaremy. Wiela jest na czasie, wiela. Ja słyszę na kościelnym zygarze naszej Józefki Pizłoszej, co ukoch noc nie poradził spać. Pewnikiem i wy poradzicie się naisto wystawić, jak długo poradzi zetrwać noc, kiedy człowiek nie poradzi zasnąć. Za szpikola, za modziocha i w tynczowskiej już człowiek chycił się roboty, śnik są przylazował rozdra i zdało się człowiekowi, że nocka śleciała jak z bicyska prasku. A teroski ta noc poradzi wleć się jak dziot po słodach. Ale, coś mi tam nie sztymuje dzisiaj. Ja miarkuję, Blankech zaboczu przepomniałek i nie naciągnąłek wczoraj gewichtów przy zygarze we drugiej paradnej izbie. Stary, szykowny, srogi zygor, który moja Haźbietka erbła po swoim ojcu. Ten erbnął ten zygor od swojego starzika. Jeśli ten chnet bez 2 metry srogi zygor we elżynej familii od połowy XIX wieka, toż to hobby familian, hobby bliski przyjaciel. Kiedyś, jak my się na pora dni przykludzali do świgrów, to chci Blank nie poradził bez noc przybadać się do tuplowanego klangu, do tego zygara, który dzwonił we nocy 12 razy. Rozwidniok taki już dziebko kalny, już Sorowski nie skorzy szarzy się wybiero. Teroski, jakie już jest na penzyi, nie ma iste dla mnie w to, bo wtory ginał sztrekna się z tego prykola. Jeszcze pora loty mu nazot, to już było po pierwszej, drugiej cygarecie, już jak wysłepał szrogo szolka bąkawy, wartko i to bez zima i bez lato, oblikołe chemda, trymplowołe karbindrym, oblikołe hancuk i te pędyk złek do werku. Tako robota, Teroski od szaroka, moja babeczka Elza przetwiero się belekaj po pomieszkaniu, sztigluje się, rychtuje śniadanie dlosia i lumie, łobliko się wartko gzuje na autobusowo Haltenstella, co by się nie zniszkorzyć do roboty, do jej krankenschaftu, kajesce furt i jednym cięgiem robi, chociaż już też jest na pensji. A za oknem już od porów wniosków już jesień. Podzim tego nie wywieje, czego wiosna nie zasieje, godali ludzie za Blank starego pierwy. I prawdu, co wie się ani pozdał, kiedy ci ta przyszła ta jesień, sam unos, da jedna niedziela, kiedy juścić te liścio, te gryfne farbiste blatki na poczli do imentu ślatywać ze tych wszystkich strumów naokoło. Jeszcze jakoś jak 3-4 dni skorzy, Blank nie poradziłeś ci mojego okna dojrzy ty kościelny wieży mojej Józefki, a że ci we niedziela ze rańca, jakich wyglądał mojej Elzy, przej przyskansko się ze kościoła, na śniadanie, gawca, kuką i już poradziłeś łoboczyć wiela pizło na Józefkowym zygarze. Bo to jeszcze na ostatek września przeceń. Te niebo zaciągnięte, 2-3 gradusy ino na tych momencie i taki ci, jak to Niemcy go dają, Nebelschleier, naokoło taką wilgłość, kiero się poradzi wszędy przyjść, zdosie choby mrowce człowiekowi po plecyskach tyrali i ino żol kukać na te liścio, kierych corocki więcej ślatuje, z kierych corocki rubszo deka na ziemi się robi, na kiery z kuli tego jesiennego szlajeru idzie się naisto festelnie kiełsnąć. Można ino jeszcze dziecka małym dziebko więcej uciechy, a to bezcud sołoros wszystkie kasztońce i ajchle na poczli ślatywać i nie trzeba ich było faletami ze strumów ściepywać, tak jak to my jeszcze kiejsik pierwy jeszcze za bajtli robili na Józefkowym cmentorzu, kajno zawdy tameszny i moc głoszkliwy kopitą żynił. A kiej to było, no jak dawno temu nazot, tyż podzim ziemia stwierdła, nocą ścinął ją mróz, liścio, a hornów, jasionów, bachów, brzysków, albo kasztońców, które rośli naokoło furgali ze podmuchem wiatru. Nasze szwarne dziołchy oblekali po leku w indiakle na dresy, kiedy po południu wylazowali na szpacer. Ja, i zaroski wspominają się szykowniste sztrofki, polskie sztrofki, niebocza jeszcze kto je napisał, które torowski mi sam genau sztimują jak stodiosków. Wspomnienia do siebie to mają, czy chcesz, czy nie chcesz, zawsze wracają i bywa, że starze cię wzruszy, gdy wiatr jesienny. Mówicie z romantyzm, głupota, a może to po prostu tęsknota. Wiatr wieje, serce się kruszy, gdy wieje jesienny wiatr. Zarodzki też mam we łocach mojego nieboszczyka Tatulka, bądź on kiedyś dawno temu nazot srogą personą, nie wyda się sam tym Asiu, bo już o tym kiedindziej go rządził, ale miał zawdy czas, co by do kupy z nami, ze mamulką, ze mną i moim bracikiem zicnu na odwieczerz przy kachloku i zagrać na cji albo na laucie. No i rzeczy miał zawdy te szykowne odwieczerze na podzim, albo kie już nie skorzy bez zima. I naisto na podzim i te liście, listecki gryfnie jak kiejsik ślad
ślatowali, tak i te roski ślatują. I tak pomaluśku, po cichuśku te ślatujące listka przysują. Wszystko naokoło, oby najlepszejszo pierzyna. Tak wiele połednia wylazuję zawdy po sprawunki, no i kukna do mojego zwykłego szynku, co by szluknąć ze kamratoma pensjonistami jako gryf, no laga biegu, można i po sznapsie, jak się trefi szczęsno przyleżytość, bo wszystkie pewnikiem miarkują. I że te roski na penzyi dobre kamractwo jeśli genau jak Eisbein ze kapustą, bo hop we moich latach dowo się już pozór, genau miarkuje ze swojego doświadczenia, swojej szbrymy i że żywo bycie nie jest nam dane raz i na zawdy. Każdy dzień przykłudzono skufajrantowi, każdy dnioszek jest przeca inszy, każdy niepodobny do drugiego, każdy mogę też naisto być tym na zicher ostatni. Trzeba się giwać, trzeba się uwijać, co by ten każdy dzień fest utrzymać, oby ino na papierze. Ja, hopie, żyj ino dzisiejszym dnioszkiem. Wczoraj poszło furt i już się blank nie wróci, a jutrzeńszy nie wieda, jeśli przyjdzie. A mnie się sam te roski nie miarkuja po jakiemu. Wspomniał jeden taki anglicki mądrok, historyker Paul Johnson, kiedy kiedyś był wypowiedział takie mądre słówecka. Starzejąc się, stajemy się podobni do jesiennych liści. Nasza starość nie przynosi jednak estetycznej rekompensaty, jaką u schyłku życia otrzymuje liść. Oznacza wyłączne szarzenie, wymywanie wszelkich kolorów, a pojawiającym się na skórze plamom daleko do szaleństwa słonecznych barw. Są ciemne, brzydkie i zwiastują zagrożenie. Roztomajcie to i umiejących moich kamratów się dzieje. Ja na tym przykład od maleńkości, od wcześnego dzieciństwa miałek ci wyczuci, miałek miarkowani i że na wszystko nie nastyknie mi czasu. Nerwowałek się, a uwrejgował, kiej przylazowała jakoś ich sąsiadka, albo znajomo i chlycioła, fanzolła duper szwance i zabierała czos mnie i mojej mamulce. Miał ci mnie pierun strzelickiej weszuli, we mojej 17, na Politechnice, we Werku i kaj tam jeszcze wszelijakie trefy, do roboty, na ausflugi, jakieś ich zgromadzenia, wyznaczali o godzinia z korzy, niźli było potrza, we takim uważowaniu i że wszystkie widzą się u nie z korzu, tak by tak przyjdą za nie skoro. A już mój tatulek dawno tymu sztyc i jednym cięgiem go dali, a ostało mi to we palicy do terosta. Eźli synek, nie poradzisz wykorzystać minutki, to przetyrmanisz, przesmolisz do ostatka i godzina, i całki dzień, i całkie życie. A uwrygowali mnie, mierzili też moje lecy jakie rektory, które bez 15 minutek poradzili zabajtlować całko klasa sztrofowaniem, a za tym ci już zaś nie poradzili nastyknąć ze nowym materiałem, mekrowali, wynokwiali i tracili się, a klasyn, cudzace, domowe prace zadowali nam już po dzwonku. Ja, zawdy było sam tukaj tak, i że głupi uczył inszych, a mądry uczył się sam. Po ladze piwa, po poru gryfnych sznapsach, naboczymajmy ze kamratami wspominać, jak ci to pierwy było. Każdy ze kamratów swoje 10 cecki do osprowki dociepnął, a i mnie też mocka zachów przylazowało do Filipa. I wiecie, coch miał na podzim najbardziej rod? Ano miałe rod tych wszystkich rozstolicznych najduchów, kierzy na szachcie, na zamce, lebo na tej balzam górce firtali ze drachami, albo faklowali kalfaskami, a że było siwo od smędu. A zaś od wiecze za cmentarzem przy Józefce, we glucie ze fojery, piekło się te kartofle, pichnięte chorzowskim pamponią, a wszystkie ci one mieli fresy, choby dziobły ufifrane tymi festelnie spolonymi kartofloma. Ja, ale te gracki się już nie wrócą. Już się na ceście nie uwidzi synków, którzy tyrają za rajfą na drucie, albo i nie natrefi się na te haje, wiecie, nasz plac na wasz plac, kole naszej klopsztangi i obciepowanie się świeżymi kasztaniolami, co się z korzy ściepowało ze strumów przy Józefkowym Kirchowie, a starego kopidoła zabłozna się robiło. Godają, co teraz jest inaczej. Ale eś to lepszy? No bo jakoż by inaczej zamedikować, niźli podług słówecek jednego istnego anglickiego mądroka i histerykara Paula Johnsona, kiedy Casey Kibul napisał to, co often powiedział już z korzy o tym starzeniu. A kiej i mnie
dopadła, obimała, ta podzimowo bądź wolo, fez usmolono launa, wlozek do banki, którą fyrtą od Bytomia, bez Chorzów, do Katowic i Nazu. Dojechałem do Stadionu Śląskiego, wysiaderę tej banki, co by rozjeść se zerum, pomedikować o tym, co tyż to smycy zesia gryfno polsko jesień, kiej się człowiekowi zbierą na wspominki i na zazieranie kajsik blank do zadku swojego żywobyciu. I wiecie, kuchnąłeś się na te sztramskie, gryfne, szykowne strumy naokoło i blank ci mnie zacałubrowało. Choby miesiączkoż, szlappenwandler, wylożek ze banki, poszłek piechty, bez tym pana Ziętkowy Park Kultury, przemianowany niedawno na Park Śląski, ten park, co go to już łoszkliwce nie wtore, gizdy chcieli kiejsik do imentu zawrzyć i można w tajlach przekrajplować no cosik blankinczego. No i medykuje się tak w tym moim Filipie i że wiesna to ci jest coś gryfnego, bo bez lato jeśli w tym parku na isto jest se szykowni i szumni. Zima poradzi tak wszystko śniegiem zasuć, wszystko do imentu wysztiglować i że dych poradzi człowiekowi chycić. Ale dla mnie to stromy, krzoki, ta cołko natura jeści najgryfniejszo, najszykowniejszo. Mam ci ją najbardziej rod, festelnie i przaja razinku na podzim. Tak jak kroczą bez ten park, zacałbrowany, czos dla mnie blank zabremzował. Widziałeś ino, jak to zabajtli po bosoku, tyrali mi po tych liściach, które tak lekuśko, cichuśko ślatują na drogi, na cesty, na trowniole. Nie skorzy też zaś ujrzałeś sąsia we krótkich galotkach ze taką fest rozpachlowaną kalfaską w gracy, szwont rozhajcowanych liściów wenocholu, zarostki też wspomnieli mi się fojery, blandery, już blank na odwieczerz i kartofle, habnięte z korzy chorzowskiemu pamponiowi ze pola za naszą szachtą na pniokach. Te gryfne pieczoki wymięte ze gluty palcyskami, te szpasownie i gryfne ufifrane z polonymi kartofloma fresy moich wszystkich kamratów szpikoli ze starych pniokowych familoków. I rozpocząłeś się taki lekuśki, choby ten papieżanny drach, który na poździm furgo w lufcie na szpagacie, na taki drach stykli przeca 2-3 patyki, lajstki trochę modrego, zielonego albo czerwonego papieru, akuratnie ku temu sknątlowana woga ze szpagatu, którego cołkie cywki habił swojemu ojcowi kopyciorzowi, szewcowi, ołta ty hajnuś. I jeszcze ku temu musieli mieć te drachy papieżanny łogon podany na keta, ze godny jedli przy dzieciątku. A ten drach nie skorzy furgą, coraz dalszy, coraz mniejszy się robił, a mnie się zdało, co do kupy śniem. Furgą, choby te ptoki, które już odfurgli na zima do Afryki. Furgą, loca i pras, pycholi mu taki srogi strum, łobuczyna, festelnie, srogi buch. Deczko zetrwało, niżek przyszł dosia, podwyżek się jeszcze nie ślod na zim, podwyżek do ostatka się nie spamiętał i że to wszystko, to ci było przecąć dawniej. Blank pierwy, teroski to już, ale blank coś inniejszego. A może no to ta niemoc nakierowają i lamędzą wszystkie moje sznapskamraty, ta diosecko skleroza. A listecki ślatują lekuśko, cichuśko, nikiej śnieg bez zima i bez te listecki, bez to, co naisto momujesz ten podzim, przypomniałem wszystko to, co kozało mi pójść do tego parku. I tak jak ja czuł, choćby stary klamot, choćby jakie ci tam habrajstwo i szkwara, choćby jakiś ich stary kofer na górze, kiedy już żadnemu się na nic nie przydo, a żol go jeszcze wyciepnąć. Bo naisto ze takim wyciepniętym już napędzyją to blank tak jak ze moim starzykiem, który zawdy mi godą i że na starość słuch się traci, ślepia coraz słabsze, a pragliwość cięgiem rośnie. Tam szkoda goda, szkoda wać, kiedy za oknem listka corazki gipci ślatują, corazki barzy farbiście i na strumach i na drodze i bez tuż też na ostatek ostawił jak się jeden fal. Kosztony znocie, dymionki, ajchle znocie, a ja sam wspomniał przodził o bukach. Jeszcze za bajtla miał rod bucynki, wiecie, takie ajchle, które na bukach zdrzeją. Festenie ci mi łone zżałe smakowali. Poradziłeś pod bukami łajsić godzinoma, zbierać i choby ziorka ze tych zonenblumów łuskać i ćkać. A buczyny, buki, to są stromy, które zawdych miał najbardziej rod, chociaż ich sam kole mnie zatela nie było. Im wyżej one rosną, we góra, tym bardziej ci te stromy przypominają, są podane na ludzi, tym bardziej się trzymią ziemi takimi szpotlawymi, powykrzywianymi korzenioma, nikiej te zbakane, usiotane ręcyska naszych starek i starożków. Korzenioma, które
które wystowają nad ta ziemią, nikie wylazujące ze pnioka albo ze podziemia grace, ryncyska z walitego hopa, olbrzyma, wielgoluda i rizoka. I te ci srogie strumy dowają takie maluśkie ajchelki, z których już zaś rosną nowe i to jeszcze srogsze strumy. A na podzim chyba ino buki mają tak gryfne liścio i że idzie gawcycie na nie całkimi godzinoma. I to by można stykło na dzisiaj, a wspominał deczka się o szczulu z kolity jesieni, Eugen z pnioku.